Chris Ndikumana ico gihe wavuga ko umwemera cyane pe umushigikira ariko kandi ariko uyu mwaka mu biganiro wagiye urakora vyaraboneka neza yuko mu kiteramo yakoze mu Burundi ko utashatse kugira ico bivugako Apotre tuvuge yuko uri mustakimwemera cyane bavuze kujanye n'inzamba aho havuzwe yuko ngo havugijwe inzamba zitandatu abana bavuga ati kubera iki mu vy'Imana bavugiriza inzamba mu mwijima bakarinda kuzinya amatara abenshi baza kuyuze na Freemason wewe nk'umukozi w'Imana ubivuga ko iki ego Frank ego abantu barakunda kuvuga ibintu bigomba gufatira ku ma emotion y'abantu ngo bumve ngo umuntu yatanze ibimazi byagenze uko sibyo nisanganya ryabaye je atana hamwe mbona byo nafatirwa kugira ngo babibaze Chris Ndikumana babibaze umukozi w'Imana iyo umuntu akorera satani ego ntashobora kubemeza kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo no Apotre akora ivyo bitangaza ndakabikora no mu izina ry'Imana utazi ni yari ariko Chris Ndikumana ko tubona abandi bakozi b'Imana abakozi b'Imana bita ko atarabimana atarabukuri hariho ba fake yego ariko kandi tubona basengera abantu akabaturisha ariko indani ari ibingira bijya bintu bya Chris Ndikumana yego uwo bihabwa buhungu bwaha bwitwa ubu profete ngaha sivyo urababona bamwe bari bagurisha imyunyu mwisengero abandi bagurisha amazi abandi bagira ngo bazanye amavuta y'ibitangaza ngo yo guhumanura abantu ibara ryo bari kuba Apotre nk'umwe amakozi y'Imana rero bemegwa cyane mu Burundi ndetse no mu karere muri rusange kanguka hari ico ubona yamariye abantu mu mitima y'abantu wowe ubibona gute nk'umukozi w'Imana burya n'umuvuga butumwa wa mbere nuko batamuvuga wa mbere yabayeho n'umugore umugore w'indaya yahuriye na Yesu hariya kw'ibombo ry'Isamariya hariya niwe nabyutse ariko none kubera iki bakomeza kuduza amashengero yabo kandi bizwi canke bibavugwa mu ngeso mbi Yesu yavuze ngo iki uramupfukamira gute ariko none ariko aravuga yuko gupfukama urukundo ruba mu mavi oya ariko kuvuga ngo umwereke urukundo ruba mu mavi ariko Apotre arabavuga yuko gufukama ari kimenyetso cyo kwicisha bugufi no kwerekana urukundo kubukunda hamegenda muravura aho mushitse hose mutange hoja kwavura imbere y'ubwana bw'umukobwa mujyana amashugwe ngo kugira ngo mubere ku rukundo uzi icyo ukoze hajya umweretse yuko ushobora kuba umugabo we mukaza umugabo w'inganzwa atangorana ne kwereka icubahiro umugore sisa ubahiro reka shafanikirika umuntu wubahwa uramupfukamira bibiri ivuga ngo tuzopfukamira umuntu mu Imana yo mwijuru none nawe muri ko gupfukamira ubwana bw'umukobwa rimwe na rimwe mugasanga si n'ubusugi sibyo kamaze kuba akagore k'abagabo bashika 50-60 kazi bitanda by'imbaho n'iby'ivyuma n'amarasoro n'ivy'ibipapi karabize byose sibyo nubwiye kukereka ngo urakubashe ngo urapfukamira yejo kazoshika muhira ati genda woza amasahani. Yes, welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeye nizera ko meze neza muri hose mwiriwe canke muramutse bivanye naho muherere. My name is Frank the Answer igini African TV sando kaze wose uriko rikurana muri Burundi muri Rwanda muri Tanzania muri Congo Iburaya ndetse mu guvya bara ndavuga mu manzi nabi Saudi Arabia Dubai Canada Australia Zambia Malawi Mozambique n'ahandi hose kwisimege muri sendabaha ikaze uyu ni umunsi udasanzwe kandi ukirishonsha kuri channel yacu ndagusaba kugira subscribe kure dukomeze kubaka umuryango munini. Yes, uyu munsi tongeye kugirirwa amahirwe yo kwakira umutumire adasanzwe usanzwe muzi musanzwe mukunda mu bitandukanye yitwa Ambassadeur Apotre Rehoboth Isidore benshi bamumenye nka Mbayahaga yababwiye benshi ukuri amakandi ukuri kubaha kwidegemje. Apotre turabaha ikaze. Mwaramutse neza meze neza nakuramukije the Answer yego witwa niyo nyishu nibyo yego mara niyo nyishu pe niyo nyishu yego turagoye kaze kuri African TV adufite bakunzi benshi bagukunda Apotre bumva ico babwira amakandi bamwe bagatekana bakumva yuko ubahumurije baramutse ndabaramukije cyane gusa Imana bakomeza kandi bahumugisha ego Apotre ntarandiriye uno munsi ndashaka kugira ko ndaza guhera ku kiganiro wigeze gukora mu 2024 aho wari kuravuga kuri ku kiteramo cakanguka gikorwa n'umukozi w'Imana wayo Chris Ndikumana cyakozwe muri Côte d'Ivoire. Ico gihe wavuga ko umwemera cyane pe umushigikira ariko kandi ariko uyu mwaka mu biganiro wagiye urakora vyaraboneka neza yuko mu kiteramo yakoze mu Burundi ko utashatse kugira ico bivugako. Apotre tuvuge yuko uri mustakimwemera cyane ariko yewe
birateye amakenga kiriya gihe waramushigikiye Reka abantu- vuga ko abariko baravuga ari shari bamufitiye abantu sinzi ngene mwabaye yego ko navuze ko ndamwemera Yego. nk'uko ubivuze Mm. hari irindi jambo ryo kuvuga ko ntamwemera mwanyumvanye oya aho ariko uyu mwaka uyu mwaka ntiwashatse kugira icyo ubivugako isike ntoba ukimwemera bo jewe sindi mu mugwi wa ba bantu Mm. bavuga izi nduru rimwe n'abandi aya kuko mu bisanzwe uyu mwaka nari navuze umenga mu kiganiro sinzi ko ari kuri umukubito Mm. hariho ibyo bambaje ndavuga nti ntacyo numva nshaka kubivuga ku nyene Mm. iyo ibintu biba bikiri umushuhira rero ukumva impari nyinshi Yego. ku kintu cabaye atari ihuri Yego. ngo ucibonere n'amaso Mm. umenye ibyo bariko baravuga nawe uvuga uko wabibonye Mm. rimwe na rimwe biragusaba yuko ubanza kwitonda ukabanza ukarindira ukamenya umuco w'ibyo bintu n'ukuri kuri nyuma yabyo ni ibyo byonyine bituma umuntu avuga ati ikibazo kimbagiye hataragera ko ngira icyo nakivuzeko Yego apotre nayo si no kuba ntamwemera noreka kumwemera nkande je rero kuri iyi nshuro rero Yego. turasavye rero tubwire nubwo atari wowe wari uri Yego. muri ico giteramo ariko uri umwe mu bantu bakurikirana cyane ibibera mu karere mu Burundi cyane cyane ariko rero tugize makozi bimana ho urumva ni mu ruhande rwawe ushaka kugira icyo ubivuga ko rero bibiki kuvyo bavuzwe kuri urya munsi uno munsi hari abantu bakomeje kugira ko byinshi bavuga ati hari abapfuye mbega abantu bapfuye kumengo naco bavuzwe ko amakandeske ntiyo bari bitambo hari abandi bavuze kujanye n'inzamba aho havuzwe yuko ngo havugijwe inzamba zitandatu abandi bavuga ati kubera iki mu vy'Imana bavugiriza inzamba mu mwijima bakarinda kuzinya amatara abenshi baza kuyuze na Freemason wewe nk'umukozi w'Imana ubivuga ko iki bo ubwa mbere hoho mpere kuri ico c'inzamba kuko narumvise ko cateye ubwamo bwinshi muraya yego muri iyi mihanda umugani wa Scovia ati imihanda yego ibi bintu by'amarezo sosio yego narabonye n'abantu bavuga ko ari abasesanguzi b'ivy'imirimo y'Imana mu gihugu cy'u Rwanda na hano byateje induru nyinshi mugabo mu by'ukuri yego ikiganiro je nasuye ndakiraba kuko nababwiye je sinari muri kiya gikorane cyatanguye kirinda gihera atariho ntacyo nagiyemo yego rero urumva byasaba yuko umuntu abanza kuraba neza eske abavuga zitandatu yego n'abavuga inzambi indwi uvuga ukuri ninde rero nagiye kubiraba rero ndasubira mu kiganiro neza yego mu by'ukuri uretse ba bantu baba bagomba ubwitwazo n'inyanduruko y'ingene bacafuza umuntu havuze inzamba ndwi yego vura yego cyane havuze inzamba ndwi yego jewe sinoshigikira canke ngo mbisura y'ikinyoma wapi yego zabaye zitandatu hanyuma hariho ibindi bavuze ngo yageze ku ya gatandatu ngo acaravuga ngo abafise bajya abantu amatoroshi bo mu buhinga bw'ivyuma bazinya amatara ariko batsa amatoroshi amatelefone ariko batsa amatoroshi yego sivyo yego bagaca bavuga ngo urumva ngo hajya ngo yagombye ngo seki nimba seki umwami w'umwijima ngo bamuhe karibu aze kubera hatabona ivyo bintu n'amaremendanya sivyo wapi none umuntu inzu zose zo mu gihugu cyane no kwizo zitagira amatara usengeye mu nzu iwe mw'ijoro hatabona imana ntimwumva baca bavuga ngo yasenze sekibi oya hama ikindi naco mbega je ndababaza ikintu kimwe ariko aranyumva igihe Yona yasengera mu nda y'urufi mu nda y'urufi hari installe ayo amatara anganiki hari umuco wari uriyo none imana yumvise gusenga kwiwe je nibaza yuko rero abantu barafise ukuntu bagomba kuyovya abantu kugira ngo abantu bacike intege y'ivyo barimwo canke ivyo bizera n'ivyo bariko bakurikira bihindura ubugingo bwabo kugira ngo barabe ingene abantu babigira ko amadidane mu by'ukuri ugiye kuraba ziya nzamba zitandatu yavuze yaravuze ati reka dukore ikintu acte prophétique sibyo kugira ngo dutere akamo k'umunezero akamo k'intsinzi kubera Kristo yagira avugwe kandi yagira atangure gukora umurimo wiwe rero abantu baca bifatira ngaho ukiyumvira muri je nkunda kugereranya ibintu burya dusesanguza ijambo ry'Imana tukarisesanguza irindi
iyo usanze muri bibiliya Mm. uwo muntu ariko avuga ibyo bintu ata kintu kiriyo agereranya nabyo cyangwa uko byagenze Yego. uwo muntu aba ari umunyabinyoma sibyo rero nibaza yuko ababivuze ukoye bafise izindi ntumbero Yego. ariko si ikintu coca cereka abantu yuko atiraba uyu muntu si uw'imana ibintu n'ivy'igifuramaso niki Yego. bijya n'ibisanga yavugije inzamandwi vraiment yego nta bintu bindi by'amapolemike byojamwo Yego. video zirahari uko byagenze bose barabibona je nasubiyemo inshuro 3 4 5 ndasubiramo ndaraba Yego. sanga abantu muri no minsi bakwiye gucana ku maso ahubwo abantu bashobora kuyoba bayobeshejwe n'akantu gato abantu bafatiyeko Yego. abantu bagasanga bavuye mu by'akamaro bagiye mu by'imburakimazi nibaza yuko rero kuri ico coca inzambo Yego. barabeshe yavugije inzambo indwi Mm. hama ikindi naco n'uwazivugije Yego. n'umuntu usanga tuzi Apollinaire. Apotre Apollinaire Yego. mu by'ukuri vraiment uretse abantu nyene babandi utabona ihero ry'imiti ryabo Apollinaire n'umuntu azwi mu bintu byo guhimbaza Imana Yego. ni nkawe nibaza ko ari nk'umukondugiteri yoba nka shefu mu by'abantu bose bari mu bintu by'indirimbo zo guhimbaza Imana bose bamwigiye Yego. kandi kuva ico gihe gushika ubu munsi nta kintu woshinja Apollinaire ngo uvuge ngo wamubonye mu bintu bitari byo Oya. nta manza afitaniye n'abantu ni umuntu ari ngaho Yes. kuva amenya Imana yakurikiye Imana aguma muhamagaro wiwe muri ico gihe rero nibaza yuko abantu nibareke kuvuza induru bavuza ibintu bitashoboka Yego. abantu nibareke gucika intege babandanye umurimo w'Imana Yego. Kubavuze nabo ku bantu bahasize ubuzima nabo bisigura iki mbega ko abenshi bavuze ko ngo ushobora kuba ari bimazi batanze ivyo birashoboka koko bo ubwa mbere ho urumva igikorana cyarabaye Yego. hanyuma igikorana kirimo abantu barenga 300,000 burya organisation ntibari spirituelle gusa haba na organisation yindi isanzwe ya security Yego. iyo rero ibirimo n'inzego z'umutekano Yego. ibirimo n'abandi bantu mu makomite yandi Yego. muri ico gihe rero daire byanabaye n'umukozi w'Imana yatashe inyuma yari yagiye byabaye inyuma yagiye byasigaye biraba mu nyuma Yego. ibyo ndio bifatira ngo utanga usanga umuntu yatanze ibimazi kuko je ndamaze kubona ahantu hatari hake amashengero sinibuka ishengero rya Pentecote ryaguye ku bantu kubera inyubako idakomeye haza umuyaga urabibomora bigwa ku bantu barakomereka abandi barapfa ibyo abantu ntuze Yego. Franike Yego. abantu barakunda kuvuga ibintu bigomba gufatira ku ma emotion y'abantu ngo bumve ngo umuntu yatanze ibimazi byagenze uko sibyo nisanganya ryabaye je atana hamwe mbona byo nafatirwa kugira ngo babibaze Kristo Ndikumana babibaze umukozi w'Imana happy kabisa Yego. ubo bifatira responsibility ziwe muri ibyo ntazo Yego. oya ntazo pe oya jewe sinkunda guhengamira ahantu abantu naho bari benshi bavuga mwe nibyo Yego. jewe kuri mbona ku bari uko Yego. nta responsibility nimwe rero nk'ubu turi ngaha Yego. ngo dukora ikiganiro Yego. je ndisohokeye cyane ndi ngaha Yes. sibyo Yego. urwo ruhome ruri inyuma yawe Yego. rukabomba rukakugwako wumva ko nagutanzeho ikimazi Oya ni accident. ni impanuka Isanganya. zisanzwe Yego. utofatanya n'ibintu kuko iyo abantu bagomba kugira ishari canke kugomba kwankiriza ibikorwa by'umuntu cyane cyane muri byo gukorera Imana barondera ibintu bakora kugira ngo bimuce intege Yego. canke izina ryiwe ryari rimaze gushika kure yubatse izina baricafuza ariko ntacyo bivuze Yego. mwene ico gihe nibaza yuko Kristo ngira arabizi ico nico gihe cyo kwambara inkomeza hagira kuraje kuko bisanzwe atanga ibyo bibaye tushobora kumenya ko bakubisa ababaza Satani Wow. hariya yamukubisa ababaza Kituma havugijwe induru nyinshi. yamukubisa ababaza kuko Yeah. nta kuntu umuntu yokora igikorane nka kirya umuntu yosigwa amavuta y'igikundiro angana kujya Yego. aho abantu bava mu bihugu bitandukanye abantu bakava mu ntara zitandukanye Yeah. bakamara iminsi 3 4
baryamye ku kibuga barindiriye yuko uwo muntu aza yego abatabizi baca bibaza ngo niwe barindiriye mugabo barindiriye ikintu bumvise canke babonye Imana yashize muri we muri ico gihe rero abantu bashobora kugira ishari yego bagaca bagwa mu bwa yuko umenga uwo muntu bumufatanya n'ibindi ariko mu bisanzwe satani hajya aba yakomeretse amakuru numvise kandi yemezwa n'abantu benshi yego iyo umuntu akorera satani yego ntashobora kubemeza kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo no pote akora ivyo bitangaza ndakabikora no mu izina ry'Imana utazi Yego, niyo ariyo yego. ariko Kristo ni ku Mana Yego. yahamagaye abantu bagomba gukizwa yeah kwakira igitangaza ca mbere kibaho nico nari navuze mu kiganiro kurikira yego cyo kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe Yego. kubera wizeye ijambo rivuzwa n'umukozi w'Imana rikagira ubushobozi kuri wewe yego hakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza abantu barenga 5,000 yego uwo musaruro uwo mwimbu mu gikorane cy'iminsi 3 yego kuri satani umuteye ibombe yakirimbuze kabisa yego ntiyobura ikindi kintu n'abajya ati nawe ndamutobere kume ntera ko akondo gatoya aha hanyuma ugiye kuraba yeah amashengero abantu bakirijwe muri abo hariho abashika nimba ari 2,773 yego ivyo nasomye baciye bagenda bakurikiye abapasitori bari muri kiriya kikorane kugira ngo bazoje kureregwa mu mashengero yabo bigishwe inyigisho zo kubatizwa yego bazokomere kumbura Imana izoheza ikuremo n'abandi bakozi b'Imana muri bo muri ico gihe rero umuntu akoze igikorane yego kingana gutyo 5,000 bigakizwa yego abantu bangana gutyo bakemera kuja kwakira inyigisho mu masengero satani ntiyogenda atakweretse ko yashavuye nico gihe acavyura abantu rero yego kugira ngo bagutere utwondo yego kugira ngo abantu bagwire ko amadidani muga mu yindi mvugo bijya bintu wapi apote rero agombye kumva uti uracamwemera se je sinemera Kristo je nemera ikiri muri we none apote ko twama tubona abandi bakozi b'Imana abakozi b'Imana bita ko atarabimana atarabukuri hariho ba fake yego aro kandi tubona basengera abantu akabaturisha ariko indani ari ibingira biya ntiho bigaranye na Kristo ku Mana kuko nibuka neza muri iyo myaka 2 heze ikiganiro nakoze yego naravuze imwe mu mbi 3 satani akoresha mu kunaga abakozi b'Imana iya mbere ni imwe mu mbi yo gukunda amafaranga sibyo niyo kisho uzokumva amashengero abakozi b'Imana baguye basigaye bagwana cyangwa bakaja kuburana muri sentare bagomba gupfa mugabo bagapfuza waje mu idonido bakabapfuye amafaranga urabyo yego Kristo ndi kumana kuva ndamwumva naravuze ko tutazinanye tituricarana tituraganira nawe ngo dutebane tituzinanye sivyo mugabo sindigera numva iyo case yuko uvuga ngo hari umuntu bapfuye amafaranga canke ubutunzi kanaka saco ndamwumva ko imwe mu mbi ya kabiri ni imwe mu mbi itezwa na satani akayiteza abakozi b'Imana imwe mu mbi y'ubuhehesi yo gukunda abagore ubushurashutse yego kuva sindigera ndakimwumva ko ico kizi icya gatatu coco nibaza ko n'ubu mwese mwocemeza kuko nta n'uwo kibesha ni imwe mu mbi ituma abantu abakozi b'Imana bagira ubwibone bakagomba icubahiro kirenze kugwanira icubahiro yego sibyo yego Kristo ndi kumana ntabyo arimo kuko gushikuye yoba ari umuvuga butumwa mwishengero rya Minevam yego ntarigera gwanira intebe y'ubupastori n'umwongere wiwe oya cyo ni ikintu gikomeye kandi ari umuntu munini kandi munsi yobishaka ubirabye agategwa n'iyo mpemu afatiye kuri popularite afise n'abantu bakurikira amavuta ari kuri we iyo ntambara yoyinesha mugabo urabona ko yigumiye ku ntebe y'uvuga butumwa akahaguruka aruko igihe ciwe kigeze akaja kuvuga ubutumwa bwiza ndetse hagenda ashigikiwe na pasiteri wiwe urumva agashigikirwa n'abandi bakozi b'Imana avuga yuko bamuruta bari hejuru yiwe mu isengero bijya bintu bya Kristo ku Mana uwo bihabwa buhungu bwaha bwitwa ubuprofete ngaha sivyo urababona bamwe bari bagurisha imyunyu
mu isengero abandi bagurisha amazi abandi bagira ngo bazanye amavuta y'ibitangaza ngo yo guhumanura abantu ibara ryo bari ku mugabo urabona we ahiye ikorana ciwe ntuzona no kumenya yagiye kumbure sinde kwaje mu masengesho sinzi yaje muri ico gihe nibaza yuko izo karite zitatu zikimugaragarako umuntu arashobora gushinga intara akavuga ati uyu muntu no w'Imana. Apotre nk'umwe makozi y'Imana rero bemegwa cyane mu Burundi ndetse no mu karere muri rusange kanguka hari ico ubona yamariye abantu mu mitima y'abantu wowe ubibona gute nk'umukozi w'Imana bivaye n'imyaka imaze ico yarakoze ikintu gikomeye vraiment ikintu nzi kimwe nshobora kuvuga kanguka mbona yahinduye mu bantu kanguka niyo yakaburiye abantu benshi irabakonscientiza yuko bidakwiye ko hari umuntu numwe ava mu nzu ngo asohoka agende mu gitondo atabanje gusenga ico yego kweli ico yarabyuriye abantu kumenya yuko umunsi wose ugomba kuwushyira mu biganza by'Imana n'abantu batari baza agaciro ko gusenga mu gitondo kanguka yari bakanguriye kandi birakunda igitigiri ca benshi ico kintu carabafashe kandi mu mutima kibamwo ku buryo ata muntu numwe agishobora kugera adasenze. Ica kabiri ni bake kiriya gihe itaraza wasanga barondera ijambo ry'Imana ribarongora uwo munsi mugabo uwo munsi ugiye kuraba benshi basokoroka bumvise cyangwa babonye umurongo w'ijambo ry'Imana uwo munsi bakwizereramo tanzwe na kanguka ico rero nivuga butumwa ryo rwego hejuru yego vura abandi nabo bavuze yuko ati nkuko ubuherutse wavuze yuko hari abagore usanga bumvira cyane abakozi b'Imana gusumba abagabo babo abenshi nabo bakabihuriza ati mbe kubera ikikanguka cyane ikurikiranwa n'igitsina gore ku bwinshi gusumba igitsina gabo ubwo abagore ntibaba bashaka izindi byitwazo kugira ngo babe abagore koko kubwa bibona gute abagore gute ko yo baba bumviriza kanguka bavuga yuko yakurikiranwa abagore aribo bakurikirana cyane kanguka gusumba abagabo abagore nibo bafise ibibazo mu rugo canke mu buzima busanzwe gusumba oya ego turabe no kuri Yesu abantu batagutangaza yuko Yesu Kristo yazutse sabagabo babaye abagore burya n'umuvuga butumwa wa mbere nuko batamuvuga wa mbere yabayeho n'umugore umugore w'indaya yahuriye na Yesu hariya kwibombo ry'Isamariya hariya niwe nabyutse none muri mukurikirana Yesu ageze hariya Isamariya akavuga ko anyotewe agahona wa muntu avuga ati mpa amazi yo kunywa bagatangwa no guharira amaze guhishurirwa Yesu Kristo wariwe yakoze iki yaratashe muhira yaciye mu gisagara arasemerera ati mwiyo ndabereke Mesiya wa wundi bavu niba atanga butumwa wa mbere n'igihe Yesu yazutse abantu ba mbere batanguye kubimenya n'amaguru niba batanguye cyo kubwira intunga bati rega byabaye si hari yazutse ico gihe rero abantu kuvuga yuko kanguka yoba yitabwa n'abagore gusumba abagabo zo statistiques sinzo nzikoze navyo nzi kugeze ni muri komite ya kanguka ntavyo ndimo uravyumva mugabe ikindi nacyo burya umugabo agize bakwe umugore wiwe akamenya Imana agakangukira gukurikira ijambo ry'Imana aratomboye mu gihe adakurikiye babavugishwa ibinyoma baba fake prophet nako nabwo bamwe babesha abantu mugabo agakurikira umuntu amubwira ijambo ry'ukuri sivyo ijambo rimuyobora mu buzima bwa misi yose ubwo rugo rubaruhiriwe windi mvugo rero nibaza yuko ico si kibazo ni bya bini bumva abantu batavuga ngo abagore gute ndabura abagore nibo benshi muri yisi none kanguka n'imikurikirwa n'abantu miliyoni n'amamiliyoni wumva benshi bo babandi batuza kuba abagore mu miliyari munani dufise z'abantu mwisi bavuga ko zibiri n'usa z'abagabo zitanu n'igice n'abagore ibyo nibareke abayikurikira bose bakayikwira mu kuri no mu mpemu bakaja mu ishaka ryo gukwiragiza ubutumwa bwiza bagasonera abagabo babo bakubaka ingo zabo neza je nibaza yuko muri ico gihe
ivyo bindi ibintu by'ivyitwazo kuvuga ngo abayikurikira wapi Ego. ni sawa. Apotre mu biganiro rero duheruka gukora kuri African TV tuvuga ku mukozi w'Imana Yenyeri Christ Ndikumana abenshi barakengurutse bavuga ko wagize neza kugira ico ubivuga ko kuko ngo vyakwiye benshi kudidanirwa ariko rero hari n'abandi bahubwo batemeranya nawe ariko uno munsi ndashaka ko udufasha gato ntaka nemeranye n'abantu bose cyeko mvuga ivyo mbora nivyo nshingira intahe abo bana niba bapararangana ukwabo cyeye mvise uko mbona mvise nuko nzi gusasangura ibintu nkabisuzuma kutizera cyangwa ngo tuvuge bitari cyo kimwe nibagera kubwiye bagiye kubesha ubesha je ntitwovuga ntitwonavuga rumwe ika naguciriyemo ikibazo kivuga yego ari ikazo rero ni no musi bashaka kudufasha kugira ngo tubwire mbega ni gute umukristo canke umuntu yomenya umukozi w'Imana wo kuri w'ikinyoma biroroshe gute gapo kumenya ukuri n'uw'ikinyoma ni mu ngeso zabo nta handi burya umukozi w'Imana w'ikinyoma n'ukuri basoma bibiri imwe yego nimwe nta ni zirasa yego mugabe inyuma yo kuvuga ubutumwa bwiza inyuma yo kugomba kuvuga yuko ari abakozi b'Imana Yesu Kristo abafarisayo baramubajije bati abantu bawe tuzobamenyera kuki yababwiye ijambo ati muzobamenyera ku mbuto bama yagoye kuvuga ati muzobamenyera ku ngeso zabo niwabona umukozi w'Imana ntukakangwe nuko aze gusemerera cyane akavuga Yesu akavuga ibitangaza bigakoreka rindira inyuma y'ibyo bintu utanga uraba ingeso ziwe uko zimeze niba ubona n'ingeso zidafatanye na rya jambo ry'Imana yavuga niyo tuye mu munsi w'ukuri hari nico onye nashaka kugira ngo abantu bashobore kumenya koko kuko uno munsi hariho abakozi b'Imana twari twumva ngaha mu Burundi ndetse n'ahandi hose ukumva yuko arabiki nuko tutemerewe no kubavuga amazina baruzuye baruzuye ariko none kubera iki bakomeza kuduza amashengero yabo kandi bizwi canke bibavugwa mu ngeso mbi Yesu yavuze ngo iki yavuze ngo mu minsi yihereza hazokwaduka abantu sibyo ngo bazokwigira bavugishwa n'Imana kandi bazoba bakora n'ibitangaza benshi rero ngo bazohururira inyuma yabo bakurikire icyo bamenya muri iyi si iyi si je ndemera iyobowe n'ikinyoma nicyo kiyoboye ikinyoma gifite amajwi menshi muri iyi si ariko ukuri kuvugwa na bake ukundwa na bake gukurikirwa na bake ariko uko biri kose ukuri niko gukomeye niko kwama gutsinda rero urumva abantu barakunda kwishushanya bakibwira yuko kuba umuntu akurikiwe n'abantu benshi bikirikiwe n'ibitangaza ariko arabereka akavuga yuko ari umukozi w'Imana w'ukuri siko bimwe upima umukozi w'Imana ni mu ngeso ziwe gusa ni mu bwankamugayo ni ukuba umuntu nyene ubona yuko ari umuntu ubuzima bwiwe agakiza akagize ubuzima gatemba amaraso yiwe sibyo nayo ibintu byovyo niba babona abakozi b'Imana bakubwira ko ari ab'Imana Imana zose zizandikwa n'urudome rukuru hariho abakorera iyaremye ijuru n'isi n'abakorera za zindi za feke rero no kuraba izo Mana bavuga izo aritse Apotre urakoze ku muco ndashaka kandi ngaruke ku byo twashoboye kujyaga ku mugano nyene giheruka aho abasore benshi abadamu benshi bageze batahujije nawe kubijanye nuko abagabo benshi basigaye abasore benshi bazafata ingingo yo gupfukamira mu kwerekana urukundo n'icubahiro ku bagore mu kubambika impeta Apotre umushora ashobora kwereka umukobwa urukundo n'icubahiro atamufukamira ivyo bitawe yari tuko turasira mu Apotre wewe ndakubaje uyaze na so canke nyoko wawe nyoko yarapfukamiye so bamwe so yarapfukamiye nyoko ntibakundanye ntibaguhaye indero nziza mama wawe so umupfasoni yubashwe mu rugo none ivyo bisaba gupfukama icyakabiri warigeze ubona Bibiliya ivuga ngo umugabo azo yubaha umugore ku buryo bumufukamira ko Bibiliya ivuga ati umugabo akunda umugore umugabo yubaha umugore uramupfukamira gute ariko none ariko aravuga yuko gupfukama urukundo ruba mu mavi ariko kuvuga ngo umwereke urukundo ruba mu mavi ariko Apotre arabavuga yuko gufukama ari kimenyetso cyo kwicisha bugufi no kwerekana urukundo kubukunda
hamwe genda muravura aho mushitse hose nimwavure rwose mwe muzobibona none ubwira umuntu umwe ko umukunda umugore wajyamo ndabara bakiri mu fiyanse bivuga gupfukama niko cyangwa nyine bivuga niko umuco w'u Burundi uvuga cyangwa w'abana niko bivuga guca bugufi no gupfukamira umugore ibintu sokuru sokuza batakoze na so wawe n'abakuru batakoze mu byandukanye byo ngo n'amajambere ibintu by'ibihungu bimaze kwimusha ubwanwa kabiri mu ndwi ejo byitegurira kuba abagabo sibyo mu ngo bitwe imitwe y'urugo mutange kujya kwavura imbere y'ubwana bw'umukobwa mujyana amashugwe ngo kugira ngo mubere ku rukundo uzi icyo ukoze hajya umweretse yuko ushobora kuba umugabo we mukaza umugabo w'inganzwa atangorana ne kwereka icubahiro umugore si sawa cyubahiro reka shafura n'ikirika umuntu wubahwa uramupfukamira bibiri bivuga ngo tuzopfukamira umuntu mu gusimana yo mwijuru nta n'umuntu numwe mwisi uretse burya mukobwa mupfukamira sibyo n'abanyacubahiro babaho mwisi nta n'umwe gupfukamirwa baho no oya upfukama dupfukama imbere y'Imana gusa nukuri kw'Imana nta muntu numwe mwisi ariho yaronse cyubahiro cyuko abantu bamupfukamira none nawe muri ko mupfukamira ubwana bw'umukobwa rimwe na rimwe mugasanga si n'ubusugi sibyo kamaze kuba akagore k'abagabo bashika 50-60 kazi bitanda by'imbaho n'iby'ibyuma by'amarasoro n'iby'ibipapi karabize byose sibyo nubwiye kukereka ngo urakubashe urapfukamye yejo kazoshika muhira ati genda uza amasahani uzovuga ngo eka none nagira no gufashanya mu rugo umugore ukamubaha mufashanya mu biki muri bijya byo gupfukama oya mbe ndakubajeje uretse kwigira umusazi wa nzira woho nyene ndakubaza uwo mugore wawe aramupfukamiye oya none ubu uwo mupfukamira oya ndakubajeje wewe ko mubishimangiye cyane ubu ni washika muhira urapfukamira umugore oya aho uri umuntu w'umugabo ariko apote ariko reka ndakubwiye yego nama ndabivuga inzira cyayibarabara ishika umutima w'umugore ica mu matwi aha ibyo bintu by'amavi mujya kuzinga imbere yabo ntacyo bivuze yego mugabo urukundo kugira ugere ku mugore kumukunda cyo umukobwa cyangwa uri kuri fiyanse akenshi hakora kanuma hagakora n'amagite ukora akaribyo ururimi ni rwiza ni rwiza rurabyibusha umuntu yari n'imboga zitaronze mugasanga arabyibusha urabyumva mwana mwe wapi oya ntugapfukame aya nta gihugu je naho cyo cyo mu muryango nubona cyarapfukamiye umukobwa ejo ngo bantu bire mu bukwe bwiwe ngo nzopfe ndabugiyemo bato aya nangiye guta umwanya ndaga nsinopfaje ndakurahiye apotre hari abavuga yuko umugore ari uwo kubahwa mbega umugore si uwo gukunda umugabo akubahwa umugore si uwo kubahwa bivuga ibanzu rindi uravyumva ego ndakwigisha ndagusonja imyaka ego nigisha rero turatwumviriza ego Bibiliya yavuze ibintu bibiri byuzuzanya kugira urugo rugende neza umugore ego wubaha umugabo nkuko ishengero ryubaha Kristo urabyumva ego umugabo nawe kunda umugore wawe nkuko Kristo yakunze ishengero akagigura ni ibintu bibiri ego burya uhitije umugore hagati y'ukubahwa no gukundwa nibyo saba nibyo ahitamo umugabo nawe muhitije muti hagati y'ukundwa no kubahwa avuga ati ku nkundu ushaka ureke mugabo unyubahe umugabo yumva anyuzwe mu gihe yumva ko icyubahiro ciwe kihari umukobwa nje umugore nawe yumva anyuzwe mu gihe urukundo rwiwe rubabona ko rwuzuye icyo gihe birakunda nawe mugiye kubinyuranya ni kurusirikwe bikunda bidasobanura yuko burya nta muntu aje gukunda umuntu uyongere ntamwubahe burya mu rukundo exprima ku mudamu
umudamu arubonamo urwo rukundo akarubonamo na ya respect sivyo nimba muri mu bandi canke umudamu mu muryango akabona yuko umwiyegereza cyane ukamuvuga neza mu bandi ukavuga ibikorwa byiza akora sivyo uri kuramushima mugabe ikindi nacyo uri kuramwubahisha mu bandi n'igihe mutazoba muri kumwe uwo mugore baramwubaha kubera wamukunze ukongera ukereka abandi ko wamukunze ahantu benshi rero nibyo ntabyo bamenya mugabo kubaha umugore ntibisobanura kujya kumupfukamira ntibisobanura kumuhesha amaboko abiri ntibisobanura kuvuga ngo mwanya kubahwa ngo veza greye oya wapi apotre no musi hari ibyaje by'uburinganire hagati y'abahungu nahishano ryazire n'abagabo no musi akabagore barekrama ko yoba 50-50 tukanganya ari naho nabonye abagore bafite 60% nubike abagabo aribo bafite ibice bikenya no musi uburinganire hari cyo nabweje kumara kwisi uburinganire butaje buvuguruza bibiliya nta ngorane ko umugabo mu rugo yogira imirimo ajejwe n'umugore nawe hagira iyindi ajejwe mu gisirikare mu gipolisi mu administration ibyo nta ngorane umugabo n'umwe uri ministre uri umugore umugabo wawe nagomba w'umupranto wo kuri ministeri awukorera utashe muhira tutashe uri ministre tashe uri umugore w'umuntu urabyumva nimba uri umugore w'umudepite waratowe n'abanyagihugu ukaba umudepite ni mu kigo umudepite bwawe ni hariya winjiye muhira menya ko hasanze umugabo mu rugo uja chini ya ulinzi kuko birivuga ngo umutwe w'urugo ni umugabo sibyo ibyo kubwira rero ngo ushitse muhira ngo nyakubahwa aratashe wapi aha twese tutashe muhira byo kuvuga ngo deje ngo yatashe ndi deje ndi kukazi niho ndi directeur general menshi muhira ndi umugabo wa Anita na se w'abana twabyaranye c'est tout ibyo bahiro by'akazi biba birangiye tuba tugize mu by'urugo rero sibyo rero nibaza yuko abagore ibyo birumvikana byo by'uburinganire barashoboye kuko biza amashuri nk'ay'abagabo bize sibyo bazi ubwenge hari n'abasumbya abagabo daye ku kazi uburyo bajejwe mugabo uko Imana yapanze administration y'urugo hariho umushefu umushefu rero ni jewe sibyo nta rero kuvuga ngo wose no kubaha umugabo kubera ndamusumbya amafaranga cyangwa nije mpembwa menshi kumurusha mu cyubahiro nijewe mu protocole manije ndi hejuru aya ahubwo rugo ntiruzobaho ntiruzohagarara nuko rero bimeze ibyo byo kuvuga ngo uburinganire nibaza ko batagize uburinganire kugira ngo baze kuringaniza umugore n'umugabo mu rugo wanashaka burya urugo rurimo umugabo n'umugore bakundana baje inama bakuzuzanya bakapangira amaproje hamwe tushobora kumenya mukuru wari we heka none nkaje uje kunsaba ikintu shaka uri umuryango ndahubwira nti genda ubaze ubwire madame muri makuru mubahisha nibyo niko kuntu bimeze uzi uko ubutunzi bwose nubwo umuryango tuvuga ngo nayinjije ngo aya nayi wanje ngo nije ngo ndahembwa no nimba mwarasezeranye mugasezerana ko muzovanga ubutunzi byose bigakorera umuryango bigeze mu rugo nta kuvuga ngo je decide nta bandi bavuga mvuze mbamvuze oya nico gituma umugabo azi ubwenge iyo hagize umuntu amusaba muri ya ntuzi yo kubahisha n'umugore washaka naho yoba mama wawe ari kintu agusabye cyane iyo batakigusabye gicishe ku mugore wawe sibyo bazobimenyera bamenye bati burya rero ntabyo kwihereranya umuntu wacu burya ikintu cyose tuvuganye abanza kwivugana n'umugore cyangwa abanza kwivugana n'umugabo icyo gihe baramwubaha bakamenya ko afite ijambo mu rugo nubwo ari umugore nuko bimeze mugabo ugeze mu rugo tushobora kuvuga ngo urumva ngo ndeye kwa ministre ngo ndeye ngo ku mudepi ngo kwa senateur kanaka uvuga umugore kandi abize umugabo vuga uti ndeye kwa Frani
cubahiraho cyane icyo niko bimeze yego rero iby'amanyama yo kuvuga ngo uburinganire n'abagore batatahuye yego umugore yatahuye aramenya yuko kungana n'umugabo bidashoboka yego sibyo yego aramenya yuko ageze mu rugo ari umupfasoni yes hari ibikorwa ateza gukora kandi ateza kubikora nk'umugore apana nka titre afise wow ubutumwa babwakira cyane yego apotre nibihe bintu bibiliya none ishira imbere igihe umuntu ashaka uwo bazokubakana cyameho no gusenga kuko umugore bavuga ubutunzi umuryango wo buha umuntu wari ku mugore mwiza atangwa n'Imana kuko ega mariage ni ukuvuga abantu babiri bagiye guhura yego si ukuvuga ngo bahuje iyi mibiri tubona gutyaye ngo ubone ngo ku ifoto birakwiranye neza burya mariage nyakuri yego ni ugufata imitima ibiri ukayigira umwe yego bikinjizanamo neza biragoye rero kugira uzomenye ikiri mu mutima w'umuntu ntabyo uzoshobora nk'umuntu mugabo Imana yo yaremye umuntu ibona mu mutima ikabona mu bwonko n'ibyumviro byawe yambaye ati ndabye Franike yes nkaraba ubwonko bwe n'ibyumviro byiwe n'amaproje yiwe afise nkaraba mu mutima wiwe ibyifuzo yifuza umugore bakwiranye akwiye kuba afise umutima umeze uko n'ibyumviro bimeze uko gusenga rero ni ikintu cy'ingirakamaro Imana ikagutorera umuntu muzohuza n'ahandi ho urumva kuvuga ngo abantu bakurangiye wabonye inzobe wabonye amataye ngo ujya muntu ava mu muryango mwiza ukize ibyo ntibyubaka urugo kuko umugore uzanye mu nda ari vubi ejo azobyara nimba washimye taye we rero kuva agifata inda atanguye kuyigiza imbere gatoya amaso yawe atangura kumuzinuka kuko we ntiwarongoye umuntu w'ibyiyumviro cyangwa w'umutima wirongoreye taye gusa sibyo tayo barangora nze gurisha mu isoko mu vumera yego urumva muri ico gihe rero nibaza yuko abantu bakwiye kurongora kubera babonye umuntu bahuje ivyumviro bagahuza umutima harimo urukundo rudafatiye ku kindi kintu na kimwe uvuga utuye umuntu naho yo bakenye niwe nkunda niyanagwara nta wundi muntu nzokunda niyanapfa wanashaka simbona undi muntu nzorongora abantu bahitamo kudasubira kurongora kandi bakiri bato bavuga ati umutima wa rukundo rwanje wose rwari kuri uyu rero nimwafatira kuri ibintu materiel mukafatira ku bintu physique by'umuntu kugira ngo umuntu abe ngo yaronse umugore mwiza aha muri ihenze nico ciza cyo gusenga Imana kugira ikurondera umuntu niwababara azobabarana nawe niwanezerwa azozerwa nawe niwasuzugurwa muzosuzugurwa hamwe mukagwanira urugamba hamwe uwo muntu mwumva ibintu cyo kimwe ikimukoze kumwe kigukoze ko niwe mugore niwe mugabo Imana yaguhaye n'abandi ho sikesi y'ibitsina kuvuga ngo nabonye umukobwa ndarongora nabonye nakanda umuhungu yandongoye wapi kuko urukundo niwo mushinge w'urugo yego y'urugo rutari mu rukundo igituma ingo nyinshi zo zasambuka uno munsi nuko abantu ubona ko mariage zabo tizashingiye ku rukundo zashingiye ku gukunda ibyo babonye n'amaso iby'amaso abonye k'igihe rero ubu ntibikiboneka urukundo rwo mu mutima nta rukihari ntabwo ntibigeze rubaho yego ni uko apotre nize manuru mwotanga kugwaruka rushaho kubaka urugo rushingiye ku Mana no gusenga niba rehe kwitaho amajambere n'imico mpuza yavangavanganye n'isi yego nibagendere ku mico basenga Imana bumva urukundo babinyankamugayo barehe kuba abantu bo kuvuga ngo nzokwigana naka nk'uko ibirori byo byagenze nk'uko urugo rumeze niko nzobigenza oya hanyuma ikindi ni uko abantu bakwiye kumenya burya kujya muri mariage ni kontra nibaza ko ariyo kontra ikomeye gusumba izindi zose tumaze kumva ku isi kuko usinye uti uyu muntu tubaye umwe kandi tuzobana karamata
nta kizodutandukanya na kimwe kandi batandukanye buryo ubibona hafi hajya yego sibyo yego ati kiretse urupfu cyangwa Yesu agarutse ni ukuvuga nta burenganzira ufise bwo kuva muri iyo kontra winjiyemo uretse yuko haje amategeko yandi avuga ati byase bomora babahe separation witahire mu gihe divorce bisa ngo buryo umuntu yarongoye nabo baguha igipapuro ati wagize divorce umugore wawe muri wa wundi niko birivuga uzusome muri Maraki uwo mugore wa mbere wo mu bucana naho uwo mureka niwe Imana igomba ihanura ko umugore wawe hama wundi nawe muciye muje imbere y'amategeko wewe nawe uyu murungu n'amategeko yabize duru yoni duru yego ni ibintu byo korohereza societe gusa ariko ijambo ry'imaze ko ryavutse oya muri make iyo nk'ubu bishitse umugore n'umugabo gatandukana umugabo vy'umubiri vyiza adasubiye kurongera undi mugore cyangwa umugore yo vy'umubiri vyiza adasubiye kurongorwa rero mo uramukunda nimba wamukunda rero cyosubira kuko wa kabiri uwo buzanye uwo muzaniye igikorwa kimwe gusa satisfaction sexuelle gusa nta kindi none nk'umugabo nyene nagira iyo satisfaction abayikeneye oya soko ico zo cyubaka urugo tushobaka urugo oya narigeze kumva uvuga yuko biri mu vyubaka urugo ariko birimwe mugabo uko biri kose umuzanye kubera wapfakaye ntumuzanye kubera mukunze umuzanye kubera buribwe bw'umubiri umubiri kurasharira rero ni wafatira kuri ico cyonyene cy'umubiri ni hahandi ejo nahagwara ntuburara ucuja guhunahuna ukaja kurondera wacagitsina handi ugata misanzwe ibintu bya Mariya y'urukundo rw'umugore n'umugabo biragutse cyane harimo mede sacrifice utanga uvuga uti ndahevye kabisa ibi n'ibintu bikunda ndabirangije ndabihevye nabivuye kubera nako ugaca inyota zimwe yego yes ubona twari tumwe bwinshi kugwara kuno munsi aho ubona yuko hariko harubaka ingo z'abakiri bato cyane no munsi ubona gute aho ubona abana kuva mu myaka 2000 kuduga 2003 na 4 bariko barubaka ingo ubona gute muri kazo ubu hari umuntu umwe yubaka ntabo mwana simbona n'ibigabo by'ubuhanza mu byita by'ibebe bikemera ko ari bibebe bya potre no kuryosha urukundo bebezanya kugira ngo oya reka n'ibintu biri buhimbira ibyo nta bintu yoyo nta muntu yobyemera bebe ndabyumva wowe ngo be umuntu aritabye bale abavyeyi barapfishiriza hejuru kwe umuntu w'umugabo abantu bareko biyumvira ingene bazoguha intahe baguha icumu none baguhamagaye bebe uritabye haranje sinzosubire kuvyemera rero bayo guhamagara bwiza ukuri tuzugaruka cyo zinga kamera utahe ntari basumura nitaba sinitaba ndikiriza gusa wapi bebe bebe pe hanyuma mu gitondo bagusabira asiyo bagusabira uwaye minervare umwana wavuze none ko ujya muri guhamagaye bebe nawe ari mama bebe ni abaye ubutumwa bagumve kabisa yuko barasatira amakosa be jewe uyamamagara be tugasura aya uzi umubaze kwe yego oya nta be byo kuntu ibyo ni ibintu by'ubujinga ibyo ntibishoboka byosha urukundo nta ruryohera muri be ntibikunda gufata umuntu w'umugabo ukamugereranya n'umwana mutoya umwana atijana kuri toilette umwana atiyumvira ikintu na kimwe atazi nuko umuriro uturira umwana atamenya aho yagize imyanda cyangwa yagira bebe harimo agasuzuguro katagira ukwangana yego vrema kuva uyu munsi umwana umuntu w'umugabo uramumanura ukamusubiza mu bwana akumva arabinezererewe akumva ngo ni sawa ngo ni iterambere ngo ni ngo bamwise be ngo bebe ngo shu
mama zidore reka umuntu w'umugabo n'umushinga ntaye mu rugo kuyo kubaho yego twabushikira abadamu rero kugira ngo bumve yuko ni nka bimwe abantu bahenda ngo kuryosha urukundo bagafata umuntu w'umutama yaguye iminkanyari inda yizinze umubiri wose wamaze kwirekura ukiyambura inyama bagasaba bamwita ngo ni umubogari ngo ni beji afite amafaranga akote numva yuko abo kandi akemera ngo ni beji nawe n'umuntu yaba yamuruti imyaka asigaye kubaho ni ya bonisi ni y'inyongera urumva bakamuhenda ngo ni yego ariko iyi fi turi ngo abantu ngo ni keya mugende bakeye mugabo bizobagorana kurahira umuntu w'umugabo akwiye kuba umuntu w'umugabo mu rugo no ku gahinga n'abandi bagabo bagore cyangwa bamubona bakamwubaha niba umuntu azoza iwawe bakakwita bebe ukitaba no ku gahinga bazokwita nde niwarenga irembo biragoye kabisa oya sibyo iryo terambere jewe ntaryo nemera risuzuguza imico y'abasokuru risuzuguza bibiliya umugabo n'umutwe ushaka kuvuga nuko umutwe umuntu arongoye imigambi y'urugo ari umwana mu mutwe umwana arazi ibyo akora yego kuri izi ngo rero zikuzurwa kuno munsi z'abajene bakiri bato kuva mu myaka 2000 kuduga kugera mu 2005 na 2006 n'umusi zibona gute uzubona ko kazoza kameze gute nizo gusengerwa ziteye amakenga kubera abana bubu baja kubaka ibintu byarabaye nabi urajyatemeye tuvuga ubu abana basigaye batanga ushobora bafite imyaka 14 15 nawe yazokwiza imyaka 25 cyangwa 20 ngo aje kubaka uwo muntu azoba ari umu professionnel mu bintu bimwe mutazi rero niwashika muhira ukamubwira ko urugo ari babiri bizokugora rimwe na rimwe biragoye kuko yaramaze kumenyera uko ari umurima w'insange wereye ku nzira usoromwa n'urenganye wese abonye hari icyo wifuje ko ni ibintu bihambaye cyane n'umunsi ugiye kuri abafranike muzogera ama statistique mugende nko muri ministère ya justice cyangwa muri solidarité mubabaze muti twereke todo divorce dufise kuva muri uyu mwaka gushaka kuri uyu ni nyinshi cyane bamwe ugasanga bahukanye inyuma y'indwi imwe zibiri ukwezi kumwe bagize mariage bakavana cyo turavuga ni ingo rero ingo ziteye impungenge cyane rero nibaza yuko muri ico gihe abavyeyi cyane cyane boza barafasha abana babo kuvyerekeye ingene bazokubaka ingo zabo nubwo tubona muri iyi minsi hari abavyeyi babifatamo nabi akaba bafasha abana babo gusambura ariko mu by'ukuri abantu bakwiye kumenya kuja kubaka si competition kuja kubaka mariage si birori uvuye ngo nakurikiranje amavewiti menshi ngo sare yari dekoye ku rwego rungana gutya haje abantu 5,000 kuri mariage yanje ibyo ntacyo bivuze urugo rutangura kuba urugo bajye bashingize bose batashe musigaye muraba babiri donc urumva kurongora ni responsabilité zindi ziremereye umuntu abagiye kwakira umusore yarabayeho agaburirwa na se aba mu nzu ya se na nyina bari bamugaburira uburagiye kwibaka b'umugabo mu rugo ivyo yahora ahabwa byose agiye kuvyironderera avyihe yongere agaburira abandi nawe umukobwa ni kwa kundi yahora aryame wabo akambikwa iwabo akagira gute yari umwe ubu yagiye kuba mama w'abana agiye no kuba umugore wa naka n'ama responsabilité rero abantu bakwiye kujamwo barayiteguriye bihagije ntibashike ngo bumve birabaremereye
baca bavuga ngo turabivuyemo ntibabimenye hakiri kare batarazishinga. Yes, ubwo butuma rero buraba abari mu rugo ndetse n'abatarashinga nabo nyene urugo rwabo kugira ngo kumbura zishobora kugira amahitamo meza baze birinde kwicuza. Apotre ndagushimiye cyane ukanya washoboye kuduhereza. Naye ndabakenguruka. Ego yes, nizera ko ari benshi bashoboye gufashwa kandi ibyo twayaze kandi ibyo banze kubijanye na Christ Kuma ndetse no munsi nibazaho ko baronse ukuri uvuye kuri Apotre Isidore Rehoboth. Ndashimye cyane gose bari kwadukurikira kuva ku ntango gushaka kumpera. Asante sana.